Alhamdulillah, setelah rutin konsumsi selama 1 minggu, batuk mulai berkurang dan napas jadi jauh lebih lega. Buat kamu yang punya keluhan di saluran pernafasan seperti batuk menahun, sesak nafas, atau asma, yuk ikhtiar dengan Tibibah, herbal dengan formulasi khusus untuk membantu meredakan gangguan pernafasan. Tibibah sudah BPOM dan aman untuk dikonsumsi jangka panjang ya. Jangan ditunda lagi, segera atasi sebelum makin parah. Yuk mulai ikhtiar sehat dari sekarang.